No pokaż mnie. No czekaj. Taniec z kajakiem. A Andrzej wyratował mnie swoim bocakiem. To jest taka prawdziwa francuska przyjaźń, a nie jakaś tam przyjaźń. Jak to dalej było? Nie wiem co dalej było. Jak A. go zobaczyłem, rozbiłem namiot i wyskoczyłem. Z bažin, už si zuby brousí, Jožin z bažin, kouše za jerdousí, na Jožina z bažin, koho by to napadlo, platí jen a pouze prašku a letadlo.